Munisípiu Dili sei implementa programa susu Wolbachia ba faze dahuluk. Programa susu Wolbachia faze dahuluk iha Timor-Leste ne'e sei lansa iha loron 8 fulan Agostu tinan ne'e iha munisípiu Dili, tanba munisípiu Dili mak konsentrasaun ba populasaun husi munisípiu hotu. Tuir Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili, implementasaun ba programa susu Wolbachia ne'e la'o di'ak, tanba antes ne'e ekipa saúde sira servisu hamutuk ho parseria sira seluk, tun direta ba komunidade hodi fahe informasaun, no fó informasaun ba komunidade atu komprende kona-ba implementasaun programa susu Wolbachia nian. Maibé ha'u hanoin maioria ita-nia komunidade simu ona informasaun para oinsá mak saida mak Wolbachia, i Wolbachia ne'e atu halo saida, i husik oinsá, hanoin sira la komprende barak liu, mas em termos be ne'e sira bele komprende uitoan-uitoan para oinsá mak ita bele implementa iha ita-nia munisípiu Dili. Entaun, ita-boot sira hatene, ha'u mós email konvite para oinsá mak ita sesta, ha'u mós email konvite mak ne'e, para oinsá mak sesta ita halo lansamentu husik iha Largo Lecidere, ita halo lansamentu, primeiru lansamentu para oinsá mak husik susuk ne'e. Entaun, mak tanba ne'e ha'u hanoin preparasaun ita másimu. Ita másimu liuhusi promosaun edukasaun saúde, ita-nia kada PS, sentru saúde sira, ita agradese ba sentru saúde sira partisipa másimu, apoiu másimu para oinsá mak ita bele tun ho ambulánsia, la'o keliling, para oinsá mak promosaun edukasaun saúde ba ita-nia inan-aman sira. Para esplika saida mak Wolbachia, Wolbachia ne'e mai husi ne'ebé, susuk ida Wolbachia ne'e kaer husi ne'ebé mak mai. Ha'u hanoin sira hatene hela situasaun ne'e. Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili mós husu ba komunidade atu apoia programa susu Wolbachia ne'e, nune'e bele redús moras dengue iha Timor-Leste. Tanba ne'e, nu'udar Diretór Saúde mós ha'u husu para komunidade tenke ser apoiu. Ne'e di'ak tebes. Para oinsá mak, tanba ha'u-nia esperansa katak se ida-ne'e ita konsege, tinan ida rua tan mai ita bele redús ona moras ida, moras dengue ka Zika ka iha ita-nia rain. Para oinsá mak ita bele, tanba malária ita hein de'it sertifikadu, tanba ita, WHO anunsia ona katak ita livre tiha ona, ita hein de'it sertifikadu. Entaun oinsá mak bele dengue ne'e mós, mais ou menus, ita bele redús ita-nia rain, se lae tinan-tinan ita-nia oan sira bele terus ba moras dengue. Daudaun ne'e ekipa husi sentru saúde sira kontinua vizita postu administrativu sira iha kapitál Dili, hodi fahe informasaun kona-ba programa susu Wolbachia. Fatin sira ne'ebé atu husik susu Wolbachia ne'e mak hanesan Dom Aleixo, Vera Cruz, Na'in Feto no Cristo Rei. Teotonia Neto, GMN.